Ka ganti rokok nan sabatang, tukaran siriah nan sakapua, ka guno bajawek tangan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan salam-salam disambah, samo mandoa kapado Allah, samo salawat kapado Nabi. Junjuangan sagalo alam, manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan. Malompek dak basitumpu, mancancang dak balandasan. Di Sutan tibonyo sambah, manolah Sutan janyo ambo, sakali ambo maimbau, sapatah rundiangan nan lalu. Walaupun Sutan surang nan taimbau, batin dek adaik kasadonyo. Pangana batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan banyak. Sambah sujuik salam tasimpuah, sarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh. Salam tajelo ka nan rapek, kapado sagalo nan taduduak ateh majilih. Niniak mamak pangulu pamungko adaik, nan gadang basa batuah, ibaraik kayu baringin di tangah koto. Ureknyo limbago matan, bak batang sandi andiko, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh. Babungo mungkin jo patuik, badaun rimbun dek adaik. Babuah kato nan bana, inggaran silang jo salisiah. Daun rimbun tampek balinduang, tampek balinduang kapanasan, bakeh bataduah kahujanan. Alim ulama suluah bendang, suluah nan tarang di nagari, nan tahu di hala dengan haram, tahu di sah nan bata, nan pandai balapa jo bamana, tahu syariat jo hakikaik, bakeh batanyo lahia jo batin, nan tahu di hadih jo dalil. Cadiak pandai pagaran kokoh, nan tahu di runciang ka mancucuak, sarato anak nan manyangkuik, tahu di angin nan basuruik, sarato ombak nan basabuang, tahu di alamaik kato sampai, tahu di raso jo pareso. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangko 30, balun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo. Lah tantu jantan batinonyo, itulah kilek dengan bayang. Nan mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan bukan pamacah. Aso tarantang duo sudah, nan bahati suci bamuko janiah. Ayam nan takeh di galanggang, ancang-ancang dalam nagari. Kapado sagalo bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Umbun puruik pagangan kunci, umbun puruik saluang bunian. Hiasan anjuang nan tinggi, sumarak kampuang jo halaman. Sumarak kato jo nagari, sumangaik rumah jo tanggo. Nan gadang basa batuah, kok iduik tampek banasa, kok mati tampek baniaik. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Sambah di Sutan disambahkan, ujuik sambah nan taunjuak, nyato tawalak ka ukuran, tabayang barih jo balabeh, nyato baandai kato bidal, dek curiang barih badahulu, dek adaik pusako lamo. Kalau basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo iko kini, manuruik papatah cupak gantang, dek banyak ragu ko tibo, dek lamo lupo ko datang. Manusia basipaik kilau, agak ko ragu juaronyo, nan tinggi ko kurang anjuang, nan gadang ko kurang ambah. Sabab dek sasak dengan sampik, aliran di ateh ko di bawah, patuik di tangah ko di tapi. Kok kurang sanang sajahtero, kok kurang aman jo santoso. Disusun jari nan 10, ditakuakkan kapalo nan satu, maaf dimintak banyak-banyak, izin jo rila dari Sutan. Limbak nan daripado itu, adaik nan duo salagano, cancang nan duo salandasan, putiang talatak di ulu, di bawah kiliran taji. Asa rundiang kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang, sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik bamuluik manih, tapakai baso jo basi. Sarato heriang dengan gendiang, muluik manih panganan baso, budi baiak tali pikatan. Iyo carano urang namokan, kiasan alam Minangkabau. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah. Banyak nan 44. Indah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuangan urang nan rapek. Itu carano pulang pai, dari sipakok ka panggilan, dari pangka ka ujuang. Talayok ka ruang tangah, talayang ka ruang tapi, sampai tabujua dilintangi, nyato taunjuak bakeh datuak. Tibo di muko nan basamo, carano banamo carano basa, datang dari tanah Banjar. Buatan tukang Reno Ali, buatan tukang Sungai Pua. Elok carano bukan kapalang, carano bak tiuang ka tabang, baukia bamego-mego, batata bapucuak rabuang. Panuah baisi kalangkapan, limo bak bilangan jari, ka ganti baso jo basi, iyolah ajaran adaik basandi sarak. Apolah jinih kalangkapannyo? Partamo sadah, kaduo siriah, katigo pinang, kaampek gambia, kalimo timbakau. Larang kapado nan sadahnyo, sadahnyo langkitang gadang, dibasuah jo aia ambun, dibasuah jo pati santan, diambuih jo lingka Cino, dikipeh jo ambi-ambi. Putiah nan bak banak dalam, dipalek jo jari manih, bakisa ka jari tangah, mambayang ka tapak tangan, usah ka usak makin panuah, itulah kato bakiasan. Tanamo urang Minangkabau manyambah Tuhan nan Aso. Sumbayang limo wakatu, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Sarak mangato, adaik mamakai. Lorong kapado nan siriahnyo, kiasan takanduang di dalamnyo, adaik baguno dalam iduik, mamakai budi nan baiak. Siriah udang tampak ari, siriah timbalan kuku balam. Gagangnyo bapantang putuih, buahnyo diambiak ka tinaman. Daun diambiak ka kusuak mandi, usah ka ratak ritiah pun tido. Usah ka layua makin iduik, itulah budi dangan malu. Nan tuo dihormati, nan ketek dikasiahi, samo gadang bao bakawan. Nan gadang jan malendo, nan panjang jan malindih. Lorong kapado nan pinangnyo, pinang batuntuak jo batuntun, bak bawang dibalah duo, bak dasun dibalah ampek, kiasan takanduang di dalamnyo. Salamo iduik di dunia, barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang, saciok umpamo ayam, sadanciang ibaraik basi. Sakato lahia jo batin, sasuai muluik jo ati. Iyo sakabek nan bak lidih, nyato sarumpun nan bak sarai. Iyo salubang nan bak tabuak, elok saikek nan bak siriah. Lorong kapado nan gambienyo, kaba barito kami danga, buatan Puti Sari Lamak. Sipipiah jatuah ka siriah, mambayang sampai ka muko. Sirahnyo tampak di bibia, lamaknyo tingga di rakuangan. Parisonyo maruang tubuah, sehaik anggota katujuahnyo. Kato bakieh baibaraik, kiasan takanduang di dalamnyo. Duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Kato surang dibulati, kato basamo dipaiyokan. Dibulekkan aia ka pambuluah, dibulekkan kato jo mupakaik. Bulek baru digolekkan, pipih baru dilayangkan. Bulek jan basuduik, picak jan basandiang. Data bak lantai papan licin, bak dindiang camin. Tapauik makanan lantak, takuruang makanan kunci. Lorong kapado santonyo, haluih saiknyo dek maracik, banamo timbakau Jawo. Racik tukang dari Piobang, saheto panjang jaluanyo. Harum satahun pajalanan, kiasan takanduang di dalamnyo. Adaik iduik di Minangkabau, jauah jalang manjalang, dakek cinto mancinto, kok rusuah iyo babujuak, tagamang nyato bajawek. Anyuik patuik dipinteh, tarapuang nyato dikaik. Kok condong iyo batungkek, lamah makanan tueh, nan panjang makanan karek, nan singkek makanan uleh. Nan ado samo dimakan, nan indak samo dicari. Mandapek samo balabuah, kahilangan samo marugi. Hati gajah samo dilapah, hati tungau samo dilapeh. Kok kurang tukuak manukuak, sentiang bilai mambilai, malangkah di ujuang karih, basilek di pangka padang. Kato adaik salalu baumpamo, rundiangan salalu bakiasan. Di dalam adaik nyato basuo papatah papitih mangatokan, pituah kato pusako, pusako niniak moyang nan dahulu, gulamo mudiak ka hulu, mati disemba ikan tilan. Kanailah anak bada balang. Pusako niniak mamak dari dahulu kini manjadi undang-undang. Manolah Sutan janyo ambo, dek aluih manantang bana, dek luruih tujuan kato, ibaraik saluang pauleh angok, titian aia polongan asok, dari niniak dangan mamak, si pokok alek namonyo kato, nan sakarang kini nangko nan sampai niaik jo mukasuik. Ujuang paham nan nyo jaleh, sadang kutiko bungo kambang. Siriah sahalai nan bacabiak, pinang sabuah nan bagatok, gambia sabuah nan bapipia, sadah dicupu nan bapalik, rokok sabatang iyo baisok, siriah sakapua urang namokan. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman, cabiak siriah, gatoklah pinang, giliang rokok pamainan tangan. Itulah jinih sambah kami, sambah Allah, salam lah tibo. Kato bana sungguah dibari, harapan kami nan banamo, marabah sadundun dangan balam, sikok barulang pai mandi, sambah sadundun dangan salam, kato dimintak babunisi. Sakian sambah kapado Sutan. Itulah pasambahan Minang nan ditulih dek mamak kito, Haji Idrus Hakimi Datuak Rajo Pangulu. Semoga video ko bisa manjadi pelajaran bagi kito, karano papatah dan patitiah niniak mamak yang ditinggakannyo itu labiah banyak kato-kato nasihaik untuak anak kamanakan baliau. Mari kito urang Minang kambali kito mampalajari adaik-adaik Minang yang lah banyak kito lupokan, lah banyak dilupokan. Karano banyak manganduang kato kieh, banyak baumpamo, nan sadonyonyo manganduang nasihaik untuak dipakai dalam kahidupan maupun untuak dibawo mati. Tarimo kasih ateh sagalo atensinyo, mohon maaf ateh sagalo kakurangannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.